Mae yna shoot ffasiwn dillad Treibal yn digwydd yn 15 heddiw ac maen nhw wedi gofyn i fi gymryd rhan. Fi'n credu y ffrogna yn ei gwisgo ddau wedi creu tipyn o argraff. Ond, o'i yn becso tym bach achos maen nhw wedi gofyn i fi ddod â pot o baint gyda fi. Gawn ni weld. Y peth cyntaf oedd angen gwneud oedd y colir a'r gwallt, a'r steil Treibal wrth gwrs. Beth yw bwriad heddi? Bwriad heddi, ni'n gwneud shoot Treibal, felly mae lot o liwiau mewn dillad lliw Treibal. Felly ni'n pwysleisio hyn drwy ddefnyddio paint. Drips yn eisiau fwyaf a handprints fydda Treibal ar hyd y corff. A mae hwn mynd i gael ddefnyddio fel shots ychwanegol rhwng y bit byddwn ni'n ffilm yn y goedwig nos fory. Iawn. Ti wedi gwneud rhywbeth fel hyn o'r blaen? Do, dwi wedi gwneud lot o shoots efo 15 o blaen, so dwi wedi arfer efo pethau weird fel hyn, really. Mae'n teimlo'n neis yn cael o checio lawr, oedd yn oer. Fel mae'r dydd yn mynd yn ei flaen, mae mwy a mwy o lanast yn cael ei greu yn y stiwdio. Dwi'n falch mai nid fi sy'n gorfod llnau. Nid gael cinio, mae'r modelau wedi cawod yn barod. Ond ni'n mynd i wneud stwff gwallt, ni'n mynd i fflicio gwallt y gwmpas. Mae'n mynd i cawod arall, a wedyn ôl o set eto. Hwn yw'r climax heddi. Iawn. Ni'n mynd i gael super soakers ar ochr y stiwdio, a just blastio paint ar y modelau. Oes na lle i fi cael tro? Be, o flan y super soakers? Neu tu ôl y super soakers? Fi'n meddwl sy'n ti'n well tu ôl. Wy'n meddwl bod yn saff i weid mai hwn yw'r peth mwyaf rhyfedd i fi wneud ar 15. Dyna ni, y diwrnod yn y stiwdio wedi dod i ben, ond fi'n edrych mlaen at nos fory at fynd i'r goedwig na yn y tywyllwch. Y ddoi oedden ni dan do yn saff mewn stiwdio, ond heddi i ni yn erbyn yr elfennau mas tu fas yma wrth ymyl Bethel ym Mharc Gelli Gyffwrdd. Felly dyma ailosod yr holl offer yn y goedwig, tipyn o job. Bwriad heddi oedd cael lluniau llonydd o'r modelau yn ei gwisgoedd Treibal. Mae Gwawr a fi ar all, oce? Mae Gwawr ar y darn top a dwi ar y darn gwylod. Mae hwnna'n anheg, achos os ti ddim bod i ddweud hwnna. Nawr mae pawb yn ei wybod pa mor fyr ydw i. Ne, maen nhw'n meddwl bod fi'n fyr. Wel, ti eisiau sopi lle wedyn newn ni weld? Ie. Dyna beth oedd y shot greiddiol. Bydde fe ddim wedi gweithio. Mae hi'n hyn, ni wedi bod yn tynnu lluniau llonydd, mae Iolo wedi bod yn tynnu lluniau o'r ddwy fodel, Branwen a Meidd, a nawr fi'n gorffen, a wedyn ni'n mynd i arsydd i dywellu, fel bod ni'n cael y lluniau sydd yn symud, ond fi wedi cael job pwysig iawn. Gwyliwch hwn. Yli cool. Mae rhaid bod yn hyblyg yn y swydd yma, does? Sut mae'n mynd, John? Da iawn, dwi'n meddwl. Ie? Be ti'n meddwl hyd yn hyn? Wel, da ni'n dechrau cael mwy o control ar y golau naturiol, mae dim yn dwyll i ni, so mae pethau'n dechrau edrych yn fel oedd o'n isio chi. Be sy'n digwydd, Elis? Ti'n edrych fel bod ti'n poeni ti bach? Dwi'n gwneud fidgety ar yna bryd, cos mae'n 20 munud yn ar 10, ac dyn ni dal, fi'n di dechrau rhan fideo ar eitem eto. Dyn ni dal ar y stills, mae hwn dyn ni'n ola ddo. Mae fi'n teimlo bach yn euog achos fi'n mynd i adael nawr, hanner awr 11 yw hi. Fi wedi gweld popeth fish i gweld, a fi yn dechrau mynd yn oer ac yn redig, felly fi'n mynd i fynd. Gobeithio yn iawn gyda nhw tan 3 o'r gloch bore fory. Nes ymlaen ar 15, cewch weld y cyfan. Cofiwch wylio.